Mi ta lamentá esei hopi pasobra ku ami semper ta kere den un estado di derecho. Nos ta un rechtsstaat i e kosnan aki no mai pasa. Bo por graba hende asina, ta un strafbare feit, no? Esei ta uno. Di dos ta ku e ta un grabashon hopi bieu di mi ta kere ku mester a pasa aña pasá na mei, yüni, por ta aprel i awor nan ta bin kuné geëdit tambe. Saka kofi konteksto i mi kier a pone bon kla ku ami si ta kere i mi ta kere di kunsamentu kaba awo i mi ta kere den futuro tambe semper den e integridat di e prome minister señora Evelyn Wever Croes ku ta hopi hopi erg no hopi erg esei mi kier a bisa. So ta es un indikashon ken por a graba esaki? Dus, loke mi por bisa ta, mester bisa pa mi, e koki ta kla, e koki mi ke papia medio riba dje, pasobra enkele bo mester papia riba dje, pasobra ta kosnan ilegal, kosnan kontra demokrasia. Komo te, anto no bin puntra mi preguntanan ku ora bo ta momento ta aktua, momento ta parti di dje, pasobra tin media ku hasi uso di koki. Nan a warda te awoki pa bin ku un kos ku no ta klòp, fin di kanta, no. Danki Ryan. Un felis dia. Toch riba e tema di locual tabata e pregunta di bo audio. Señor Thijssen, sorry. No, no, ami ta. Señor Thijssen, e pregunta di bo audio, kico pone bo cambio di opinion e ora di momento ey? Señor Thijssen, kico ta e malcontento eigenlijk riba e situacion? Pasobra nos a publica un audio cu ta meneer su palabranan, nos no a gaña riba meneer. Kiko a pone señor Thijssen kambia su opinion e ora ei? Ta duele di bo esnan.